Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji se desio u okolini Novog Pazara, tačnije na Pešteru, i Boga mi izazvao je veliku, prosto ne zabrinutost, nego ogorčenost, ne samo u regionu Novog Pazara, nego u čitavoj Srbiji. Zapravo, šta se desilo? 8.2.2024. godine, oko 12 časova, porodica Destanović je prijavila policiji Novog Pazara nestanak njihovog rođaka Nusreta. Zapravo, on je otišao da se vidi navodno sa nekim prijateljima u toku noći i nije se vratio kući. Oni su se plašili da je nesrećni mladić doživeo saobraćajnu nesreću i tražili su od policije da ista proveri bolnice ne samo u okolini Novog Pazara, nego malte ne u čitavoj Srbiji, da se zna da li je nesrećni Nusret negde imao, ne daj Bože, saobraćajnu nesreću i da li se nalazi možda u nekoj od tih bolnica. Međutim, policija nije imala nikakvu informaciju da je Nusret Destanović te večeri imao saobraćajnu nesreću. A ko je zapravo bio Nusret Destanović? Nusret je rođen 19.6.1996. godine u Novom Pazaru. Detinjstvo je proveo u selu Đerekar, pored Sjenice, odnosno između Sjenice i Tutina, i posle završene osnovne i srednje škole. Nusret je odlazio kod svog brata na neke sezonske poslove koje je radio na građevini da bi uštedio neki novac koji bi doneo nazad na Pešter u svoje selo Đerekar kako bi ga uložio u zidanje neke svoje kuće koja bi imala više prostorija i maštao je jednog dana da u tu kuću dovede i ženu koju voli i da sa istom zasnuje svoju porodicu. Međutim, Nusret, boraveći u inostranstvu, on nije samo radio. On je sa društvom izlazio u te velegradske kafane i svašta se toga nagledao. On je video kako te gradske devojke izgledaju, upoznao je i puno naših cura koje su otišle tamo da bi radile i živele i shvatio je da on među tim devojkama ne može naći osobu koja će se udati za njega i koja će želeti da živi na selu. Odlučio je da pronađe devojku iz svog kraja, možda i iz svog sela, koja zna šta su prave vrednosti i šta je prava tradicija tog mesta, zapravo Sandžaka. I u toj potrazi i u traženju idealne žene, pažnju mu je privukla jedna reportaža Hide Muratovića, koji je govorio o jednoj ženi koja je upravo došla sa decom iz Sarajeva, koja je mlada, koja je lepa, ali je vrlo siromašna i treba joj humanitarna pomoć. I prikazana je jedna lepuškasta mlada žena sa dvoje dece. A ta mlada žena zvala se Rijalda Haci. A ko je bila Rijalda Haci? Rijalda Haci je rođena 1996. godine u selu Bioc na Gornjem Pešteru u blizini Sjenice. Ona je tu završila u Sjenici osnovnu i srednju školu. Rijalda je u tom selu živela sa porodicom, zapravo sa babom, dedom, majkom, ocem, bratom i sestrom. Kada je stasala kao devojka i kada je počela da odlazi po onim čuvenim njihovim teferićima, bila je zapažena od oka jednog mladića koji se u nju i zaljubio, zaprosio je, a Boga mi i ona u njega. I odlučili su da zasnuju brak. Taj mladić se zvao Sead Ahmetović. Rođen je 1996. godine u selu Međugor, koje se nalazi na pola puta između Tutina i Sjenice, a pripada administrativno Sjenici, znači Pešterska visoravan.
Ovaj mladić je živeo sa svojom porodicom. Seadov otac Selim je u tim krajevima bio poznati muzičar i iz umetničkih razloga, kako sam kaže, svoje prezime Ahmetović promenio je u Zečević. Dodao je to kao onako lepše zvuči na tim teferićima i svadbama. Selim Zečević je poznat ne samo u okolini Pazara i Sandžaka, nego je poznat na čitavoj našoj estradi. On je zapravo bio veliki umetnik. 30 godina je radio kao izvršni producent u Sokoju i bio je vrhunski harmonikaš. Trudio se da svoju decu vaspita, pre svega da budu pošteni i vredni ljudi. Sada da se vratimo njegovom sinu, Seadu, koji je stasao i već je bio momak za ženidbu. Odlazio je on često po tim teferićima gde peva i svira njegov otac i zapazio je jednu prelepu devojku. Zapravo to je bila Rijalda Haci. I on je odlučio da oženi prelepu Rijaldu, koja je bila iz mesta Bioc, i nakon godinu dana braka sa Rijaldom, zbog nesporazuma sa svojim ocem Selimom, on je odlučio da napusti roditeljski dom, kako on kaže, a zapravo otac Selim ga je izbacio iz kuće jer nije slušao njegove savete i nije hteo da se lati nekog normalnog posla. O čemu se tačno radi, svi mi zajedno možemo samo da pretpostavimo. Ali iz tog razloga Sead odlazi sa svojom izabranicom Rijaldom za Sarajevo. Po dolasku u Sarajevo, šta je sve tačno radio, da li je to bila građevina, ugostiteljstvo, to sada ne znam, ali sam siguran da je povezano sa nekim kombinacijama njegovih zemljaka i Sandžaka. 5 godina su oni živeli u Sarajevu i dobili su 2 dece, starijeg sinčića i mlađu devojčicu. Njihova imena iz određenih razloga sada nećemo spominjati. Međutim, u tom braku nešto nije štimalo. Rijalda je bila nezadovoljna ovim brakom. Ja ne verujem da je Sead nju maltretirao i da ju je tukao, ali nešto tu nije štimalo, bez obzira što su oni bili generacija. Možda se Rijaldi nije dopalo to što je njen suprug možda radio u Sarajevu. Jer ja, kao što sam rekao, ograđujem se, ne znam čime se tačno bavio. I ona je odlučila da posle 5 godina života u Sarajevu i posle 6 godina braka napusti prestonicu Bosne i Hercegovine i vrati se u svoje rodno selo na Pešteru. I to je i uradila. Ona je sa 2 dece došla u svoje rodno selo kod roditelja u Bioc na Pešteru, to je Gornji Pešter, i sada se našla u jednoj vrlo nezgodnoj situaciji. Prvo, nema posao. Ima 2 dece. Stariji sinčić ima problem, ima govornu manu, mora da ide kod logopeda. Ona nema uslova da ga vodi logopedu koji se nalazi u Pazaru. Ne može da se nikako organizuje. Njeni roditelji su vrlo siromašni. Njen brat, da bi pomogao svojoj sestri koja je došla nazad u roditeljsku kuću, odlazi za inostranstvo, radi nekih 9 meseci, vraća se i renovira kuću kako bi imali bilo kakve takve uslove za život. Planira naravno i on da se ženi. I sada tu je jedna vrlo nezgodna situacija. Rijalda traži pomoć. Nažalost, Rijalda izgleda da nikada nije ni pokušala da potraži pomoć od svog bivšeg svekra Selima, koji bi joj najverovatnije, zapravo siguran sam, da bi joj pomogao. I zbog nje same, a i zbog dece. Jer kada je Selim čuo da se ona razvela od njenog muža Seada, on se Seada odrekao.
E sad, da li je to bilo samo zbog toga što ga je sada ostavila supruga ili je možda Sead napravio ko zna kakvu bahanaliju tamo po Sarajevu, pa je možda morao neko izvesno vreme da ima i banjski tretman iz nekog razloga, ja to sada ne znam. Ali sigurno nije radio u nekoj poslastičarnici koju drže njegovi zemljaci negdje tamo po Sarajevu i nije sigurno prodavao tulumbe i baklave. Nego ko zna šta je on tamo po Sarajevu prodavao i kome je sve prodavao. Bilo kako bilo, nije bio dečko za ponos čim ga se rođeni otac, poznati muzičar, odrekao. Bar po sopstvenom kazivanju njegovog oca Selima. I ja verujem Selimu. Pre svega, gledao sam Selima putem društvenih mreža kako svira harmoniku. Brate, svira onu priču, ono ko je rekao u Bosni ne pevaj, u Makedoniji ne igraj, u Srbiji ne sviraj. Malte ne je u rangu Kemiša i Mirka Kodića. Svira čovek harmoniku za medalju. I on je bio ekstremno pošten čovek i uvek je pomagao narodu. I voleo je da taj isti narod i razveseli. I ko zna kako bi se njegova karijera razvijala, da Sead nije pre svega obožavao svoje rođeno selo i svoj Pešter. On nikada nije hteo da ode sa Peštera. Inače, da je hteo, možda bi svirao u nekom poznatom orkestru tipa Južni vetar ili ko zna šta i sada bi bio muzičar na glasu. Ali, eto, neki ljudi igraju fudbal možda bolje od Maradone, ali neće da odu u veliki klub zato što vole svoje selo. I ostanu manje poznati od onih koji su možda bili manji talenti, ali su imali više ambicija. Tako da možemo samo da zamislimo koliko je Sead svojim ponašanjem naneo bola svom ocu kad je tako dobrog čoveka i takvu jednu ljudsku gromadu primorao da ga se javno odrekne. To je, mislim, vrhunac sramote u zemlji Srbiji kada te se roditelji odreknu. Nema veće sramote. I sada taj njen vapaj za pomoći čuo je i poznati humanista Hido Muratović i napravio je emisiju o Rijaldi, u kojoj je doslovce rekao da svi koji mogu pomognu ovoj samohranoj i hrabroj ženi. I Boga mi, iz cele zapadne Evrope, ljudi koji su iz tog kraja, a ne samo iz tog kraja, nego i šire, uputili su Rijaldi pomoć. I tom prilikom, kada je Hido njoj uručio tu humanitarnu pomoć koju je prikupio za nju, pitao ju je da li ona ima još neki problem i da li bi on mogao da joj pomogne u rešavanju tog problema. I ona je rekla, sve je ovo lepo, evo sad imamo i garderobu i sve to, međutim, evo živimo svi u jednoj sobici i nekako imam utisak da smetam sada sa decom i svom bratu koji planira da se ženi, koji je na kraju krajeva ovu kuću i renovirao tako što je bio u inostranstvu i volela bih, ako bih nekada imala uslova, da ovde, pored moje kuće na Očevom placu, napravim jednu malu kućicu sa jednom sobom. Meni bi ta soba bila kao zamak i ne bi nikome smetala. Hido je rekao, dobro, imat ću ovo u vidu i mi se uskoro vidimo. I Boga mi, Hido je i održao svoju reč. Došao je sa građevinskim majstorima, napravili su ne jednu, nego 2 spavaće sobe, napravili su kuhinju i predsoblje. I ova žena je bila smeštena ispod krova svoje kuće i njena deca su imala
svoje sobe. Devojčica je imala svoju sobu, a dečko je imao svoju sobu. I taj dečak je osjetio toplinu ljudskog srca i dobrotu dok se zidala ta kuća. I bez obzira što nije išao kod logopeda, on je sa majstorima dok su zidali kuću progovorio. I ko zna šta je sve to nesrećno dete tamo trpelo u Sarajevu od strane svog oca, dok je on ko zna šta i čime se bavio u Velegradu. Dete je sada osjetilo toplinu, ljubav i znalo je da veliko ljudsko srce koje ima humanitarac Hido zida njemu kuću. I ono je od sreće počelo da govori. Ono što nije za njega mogao da učini njegov otac, uradili su ljudi dobrog i velikog srca. I na tome hvala im. To su ljudi koji se moraju poštovati i spomenuti svuda i na svakom mestu. I ovo ime Hido Muratović treba da se zapamti i da se svuda u svim medijima spominje. I svako ko želi da pomogne nekome, neka zaprati kanal Hida Muratovića. Jer ovaj čovek velikog srca, taj novac i svu tu pomoć usmerava upravo onima kojima je najpotrebnija. Hido, svaka ti čast. I naravno, nakon zidanja te kuće i nakon useljenja u Istu, mlada Rijalda dobila je, Boga mi, i samopouzdanje. Počela je sve više da veruje u sebe, znala je da ima puno dobrih ljudi širokog srca i najverovatnije da je ona počela da dobija i bračne ponude. Dobila je sada i kao žena samopouzdanje i čekala je pravu priliku da nađe nekog čoveka, nekog mladića sa kojim bi započela zajednički život. I maštala je jednog dana da možda ode i u daleku Nemačku, zašto da ne, pa ceo taj njen kraj je tamo u zapadnoj Evropi. I da sada u ovu kućicu koju je napravila koristi kao vikendicu, odnosno kuću gdje će dolaziti da provodi godišnje odmore. Jer pre svega ona je poštovala i cenila svoje siromašne roditelje. I baku i deku i majku, a pre svega bolesnog oca. Jer on, iako je bio bolestan, on je kao takav odlazio na nadnicu i nije pitao kolika je. Radio je i za 5 eura, i za 10 eura i radio je na kraju krajeva za onoliko koliko mu daju. Da bi taj novac doneo i dao svojoj ćerki kako bi mogla da izdržava svoju dečicu. Rijalda nije ni bila obučena za neki posao, nije imala ni neko specijalno zanimanje, nije bila u radnom odnosu, nije se puno kretala sa ljudima, bila je uglavnom vezana za selo, bila je u kući i sa decom. I jedina komunikacija sa ljudima i sa svetom bila je putem društvenih mreža. I pretpostavljam da je putem tih društvenih mreža Rijaldu kontaktirao i Nusret Destanović. I oni su počeli tu da se dopisuju, da razmenjuju objave, pa onda da Nusret njoj lajkuje, da šalje ona srca, pa da kaže ti si ono lepa, pa kako to sve već ide. Ženi to sada godi, ona da bi dala neku svoju objavu, ide u svoje kupatilo, našminka se, slika se, objavi neku svoju priču i čeka da vidi ko će da joj pošalje srce. I uvek je Nusret bio taj ko bi poslao najveći broj srca. Naravno, Rijalda nije krila. Ona je rekla da ima i 2 dece. I on je rekao, znam, ja te volim zato što si majka, smatram da si ti jedna vredna žena, jedna napaćena duša i da će
tvoje vaspitanje koje ti ulažeš u svoju decu, od njih stvoriti dobre ljude. I nadam se da ćeš ti prihvatiti mene kao nekog ko ti se udvara, jer ja zaista sa tobom imam ozbiljne namere. I Rijalda je popustila tom udvaranju, na kraju krajeva ona je slobodna žena i ima pravo, ako želi, da ima svog emotivnog partnera. I Nusret nije bio njen ljubavnik. On je postao njen emotivni partner. To je velika razlika. I ne dopada mi se to što neki novinari kažu. Rijalda je imala ljubavnika. Mi to ne znamo da li je ona imala nekog ljubavnika. Mi znamo da je ona imala emotivnog partnera koji se zvao Nusret Destanović. I Nusret, pošto je često radio kod svog brata u Dizeldorfu, jedva čekao da dođe i da se sretne i nađe sa Rijaldom. I naravno u tim susretima, u tim druženjima rodila se jedna prava ljubav. Oni su počeli da se zabavljaju, da se vole i to je nešto što je bilo lepo. On je maštao da on Rijaldu oženi, da je odvede u kuću koju će da specijalno napravi za njih dvoje, da prihvati i njenu decu i da budu jedna velika, lepa, složna porodica. Govorio je Rijaldi, ti si još uvek u najboljim godinama, mlada si, istih smo godina, ti možeš rađati onoliko dece koliko budeš htela, ako imaš kome. On je, znači, želeo ne avanturu, nego je želeo život sa Rijaldom. I bio je iskreno zaljubljen u nju. I bez obzira što je zarađivao pozamašne sume novca u Nemačkoj, on je bio skroman. Kupio je jeftiniju varijantu automobila. Kupio je Golf 4, koji može u Srbiji da se kupi za 1000–1500 eura. Znači, nije se razbacivao novcem. Zato što je štedeo za nešto što je želeo da napravi, zapravo imao je svoje snove. I jedan sastavni i najbitniji deo tih njegovih snova je bila porodična kuća, u kojoj će glavna domaćica biti Rijalda. Sada, kada je došao iz Sarajeva i kada je video da njegova bivša supruga sada ima lepu novu kućicu, on nije poverovao u to da su tu istu kućicu napravili neki dobri ljudi. On je bio ubeđen da njegova bivša supruga ima gomilu švalera koji su je finansirali i donirali. I kipteo je od ljubomore. On je pričao, nisam ja bilo ko, ja sam Sead, ja ću da saznam s kim si ti sve to bila u vezi i ne samo što ću da ih uštrojim, nego ću da ih skratim za glavu. Sada ja ne znam zašto je njega Rijalda uopšte trpela, zašto ga odmah nije prijavila policiji, ako je sve on to tako govorio. Ali, on je bio posesivno ljubomoran i tražio je da sazna ko je sve finansijer te njene kuće. I na kraju, kada je saznao da ona ima emotivnog partnera, on je eksplodirao od ljubomore. Prosto je poludeo. Pričao je kako će da ubije Nusreta. Sada, ovo je samo moja pretpostavka. Sead je imao dva načina kako da sazna ko je donirao tu njenu kuću i ko je eventualni njen ljubavnik. On je mogao da uzme njen telefon i da pogleda sa kime se ona sve to dopisuje, kako ona
tamo i sa kim razmenjuje srca, ili je mogao da pogleda reportažu Hida Muratovića i da vidi na istoj kako ide dole onaj kajron gde pišu imena i prezimena svih donatora i da posle putem društvenih mreža proveri da li su oni u kontaktu sa njegovom bivšom suprugom. I on je čak nekim ljudima i slao pretnje. Neka ovaj događaj bude pouka svim ljudima. Kada dobiju neku pretnju, istu odmah prijave policiji. Ja sada ne znam da li je neko uopšte od tih ljudi prijavio bilo kakvu pretnju od strane Seada Ahmetovića. Ali, bar po njegovoj priči, on je pretio svima koji su na bilo koji način bili u kontaktu sa njegovom bivšom suprugom Rijaldom. I onda je na kraju i došao do njenog pravog emotivnog partnera, odnosno do Nusreta Destanovića. Sada, koliko je tačno trajala ta neka paralelna veza koju je sada Rijalda navodno imala i sa bivšim suprugom i sa sada svojim emotivnim partnerom Nusretom. Rijalda nije varala svog bivšeg supruga, ona sada vara svog emotivnog partnera Nusreta sa bivšim suprugom. I ako je to istina, onda ja Rijaldu osuđujem po svim osnovama. Jer ako je bio taj njen bivši suprug toliko dobar, zašto je njega ostavila, zašto se vratila iz velikog grada kakav je Sarajevo nazad na Pešter i da čeka pomoć od dobrih i humanih ljudi, kojih, hvala Bogu, ima, i zašto je započinjala novu ljubavnu vezu sa Nusretom ako je i dalje volela svog bivšeg supruga, sa kojim doduše ima 2 dece, i koga je možda čekala da dođe od nekud sa nekog tretmana. Jer ja ne znam, možda je on bio u bolnici, možda je bio na izdržavanju neke kazne, ali posle njegovog povratka iz Sarajeva, ona počinje sada da flertuje sa bivšim suprugom i da ima najverovatnije i neku vezu sa njim i vara jednog dobrog dečka Nusreta. Ovde se ona pojavljuje malo u jednom vrlo lošem izdanju i koji nije za hvalu nigde. Pogotovo ne u jednoj tako patrijarhalnoj i tradicionalnoj sredini kakva je Pešter. Ona je za svaku osudu. Sada, da vidimo šta ona dalje radi. Ona se sastaje sa svojim bivšim suprugom, daje mu ne znam iz kog razloga svoj telefon, da on lista tamo poruke, da on vidi šta njoj drugi muškarci pišu i na kraju krajeva da vidi šta je pisao Nusret. On u svojoj glavi stvara zamisao, plan kako da se otarasi suparnika. I ne znam zašto Rijalda je sve to tolerisala, zašto to nije prijavila policiji i ne znam zašto je uopšte prihvatala Seadove predloge da se nalaze na nekim tajnim sastancima po nekim kafanama koje su udaljene i po 50 km od njene kuće. I jedan od takvih susreta sa Seadom upravo se i desio negde oko 11 časova, zapravo oko 23 sata, 7. februara ove godine. I navodno tada je Sead sa Rijaldinog telefona Nusretu uputio poruku da se navodno Rijalda i Nusret nađu na benzinskoj pumpi Alk Petrol, koja se nalazi pored Karajukića bunara. Naravno, to sigurno
Nusretu nije bilo ništa čudno, on je i odlučio da se sa ženom koju voli nađe na benzinskoj pumpi koja se nalazi u neposrednoj blizini njenog sela. Na tom sastanku nije bio samo Sead, bio je prisutan i njegov brat od tetke, Emrah Džanković, iz Kamešnice, koji ima 18 godina. Emrah je prisustvovao kompletnom razgovoru i doslovce je i čuo kada je Sead u jednom trenutku rekao Rijaldi: ja ću Nusreta da ubijem. I onda je upotrebio i jednu bezobraznu reč. Rekao je nešto za mlađu ćerku, rekao je: neka bude to i to ako ja njega ne ubijem. Ili će on večeras biti mrtav ili ja. Sada ja Rijaldu osuđujem, kada je ona sve to čula, kako je mogla tako nešto da ne prijavi. Ja ne znam tačno njen učinak u celom ovom događaju, ali to što nije prijavila da je njen bivši suprug Sead odlučio da ubije sada Nusreta je dovoljno da ona krivično odgovara. I ja znam da ima takvih žena koje imaju moć nad svojim muškarcima, pa čak i ako su bivši, i da one tu moć iskorišćavaju i da kažu: pa vidi, ja njega ne mogu sada da ostavim, ja jedino njega mogu sada da ostavim ako ga ti ubiješ. Naravno, ovo je samo moja pretpostavka, jer bilo je takvih slučajeva da su bivše žene svojim bivšim muževima plasirale takvu priču i završavalo se, Boga mi, kobno po nekog. Ja ne znam šta je tačno Rijalda rekla Seadu, možda ona na kraju krajeva tako nešto nije ni pomislila, a kamoli rekla. Ali ja sam rekao da postoje i takve žene veštice. Da li je Rijalda veštica ili ne, utvrdit će na kraju krajeva istraga. Jedino što je sigurno, to je da Rijalda na ovaj sastanak sa Nusretom nije ni planirala da ode. Na sastanak sa njim, nažalost, uputio se njen bivši suprug Sead i njen bivši dever Emrah, zapravo Seadov brat od tetke, koji, kao što sam rekao, ima svega 18 godina. I zamislite vi sada jednog čoveka koji je u punoj snazi, ima 28 godina, vodi 10 godina mlađeg rođaka da bi izvršio neko krivično delo. To je zapravo nešto što je mnogo strašno i manipulativno. Jer on je naveo jednog dečaka koji je tek napunio 18 godina da učestvuje u jednom krivičnom delu. Nusret, srećan što će se videti sa svojom izabranicom, stiže na benzinsku pumpu Alk Petrol u 2 sata posle ponoći, međutim, nje tamo nema. Umesto Rijalde, njega su sačekala 2 mladića, odmah počinju da ga tuku, izvlače ga iz automobila i odvode ga, to Sead radi, odvodi ga i stavlja ga na mesto suvozača. I to sve snima sigurnosna kamera. I onda se vidi da je nekim predmetom u predelu grudi 2 ili 3 puta uboo nesrećnog Nusreta. Najverovatnije mu je tu zadao smrtonosne ubode nožem u grudi. Zatim seda u automobil Golf 4 zajedno sa svojim bratom od tetke i odlaze sa benzinske pumpe.
i iz Karajukića bunara kreće ka selu Međugoru, zapravo ka njegovom selu, koje je udaljeno nekih 16 km odatle. Po dolasku u Međugor, malte ne 100 metara od Seadove kuće, Sead je tačno znao jedan napušteni bunar, koji je dubok nekih 7-8 metara. I tu su njegov brat od tetke i on izvukli, pretpostavljam sada već beživotno, telo Nusreta Destanovića i da su ga najverovatnije tu nekim kocem, pretpostavljam da je to uradio Sead, bar pokazivanju 18-godišnjeg Emraha. Sead ga je tu više puta tim bagremovim kocem udario po telu i glavi. A onda je uzeo onaj isti nož kojim ga je izbo na pumpi u Karajukića bunaru i prerezao je nesrećnom Nusretu, sada već mrtvom, vrat. On ga je tu mrtvog overio, odnosno zaklao. Posle toga oni ga nose i bacaju u taj napušteni bunar. Po izvršenju ovog krivičnog dela za koje je Sead smatrao da je savršeno, Sead je seo u Nusretov Golf 4, u kome su se nalazili tragovi krvi, i kreće put Novog Pazara. Zapravo, on odlazi za Novi Pazar, usput staje opet do jedne benzinske pumpe, izlazi, odlazi do creva za vodu, umiva se na toj česmi, pije vodu, onda razgovara telefonom. Najverovatnije je tada razgovarao telefonom sa svojim rođakom Elvisom Hrnjakom. Jer samo posle sat vremena on dolazi do njegove kuće u Novom Pazaru, u naselju Hadžet, ulazi u njegovo dvorište. Sead izlazi iz automobila, kaže da treba mnoge stvari da se očiste u tom automobilu i da se nekako Elvis reši istog. Ulaze u kuću kod njega, Elvis primjećuje da je ovaj sav krvav, daje mu čistu garderobu, njegovu garderobu stavlja u jednu vreću, a Seadu daje, pretpostavljam, savete neke i daje mu 200 evra kako bi imao za put. I ujutru, prvim autobusom, Sead je otišao za inostranstvo, odnosno otišao je u Austriju. A Elvis je onu vreću sa krvavom garderobom spalio. Međutim, Elvis se nije rešio Nusretovog automobila. On je i dalje ostao u dvorištu njegove kuće. A ujutru Nusretovi rođaci i familija počinju potragu za Nusretom. Pre svega prijavljuju u policiji njegov nedolazak, proveravaju da li se možda desilo nešto strašno u smislu saobraćajne nesreće i tome slično. I sve lokalne televizije, a i društvene mreže objavljuju da se traži Nusret Destanović. I negde oko 15 časova Elvis zove svog rođaka, zapravo oca od Seada, Selima, i kaže mu da je Sead kod njega dovezao automobil marke Golf 4 i da je to automobil Nusreta Destanovića. Selimu je odmah sve bilo jasno. Ovde je moj bivši sin nešto strašno uradio i kreće odmah put Novog Pazara. Dolazi do kuće svog rođaka Elvisa, on mu pokazuje Nusretov automobil. Čim je Selim video krv po sedištima automobila, odmah mu je bilo sve jasno. Uzeo je telefon i pozvao je policiju. I rekao je da je njegov sin Sead dovezao na tu i tu adresu automobil nestalog Nusreta Destanovića.
Slikao je odmah registraciju i poslao je isto sve to u saobraćajnu policiju. I policija je odmah došla i krenula je istraga otkud tu automobil. I policija je počela poteru za Seadom Ahmetovićem. Ubrzo posle toga saznaju da se Sead nalazi na teritoriji Republike Austrije. Zapravo, rođeni brat pokojnog Nusreta javlja iz Nemačke da se upravo čuo sa Seadom i da su razgovarali pola sata. I taj razgovor je nešto što je prosto zapanjujuće. Tu se sada Sead maltene pravda, kao da on nema veze sa tim, da je sve organizovala njegova supruga, da je on slučajno video te večeri njegovog nestalog brata Nusreta, jer je hteo da obiđe svoju dečicu, koja žive kod njegove bivše žene, i rekao je sada Nusretovom bratu kako je taj isti čovek Nusretu dao veliki novac. Nije siguran tačno koliki, ali se radi od preko 20.000 eura. I da mu je on navodno iz nekih razloga i kupio automobil. I da najverovatnije taj čovek i Rijalda imaju veze sa nestankom njegovog brata Nusreta. Jesi ti Nusretov brat? Da, jesam. Brate, vidim, zovu me svi živi da sam ja napravio nešto sa Nusretom. Da si je vidio sa mnom i sve. Možeš ti mene, brate, da kažeš koji se ja to dakle ili šta je, ne znam s kim pričam, brate. Sead Ahmetović, brate. Okej. Rijalkin, bivši čovek iz Bijaca. Dobro. Ako ti je to poznato, Dobro, čuo sam da je malo bivši čovjek, ali ne znam ni kako se zove, ni ko je, ni šta je. Nebitne, jel da jebat je mater, nego oni su rekli da sam ja bio zadnji sa Nusretom, da sam ja nešto njega sakrio, brate, da sam tamo. Ja sam u Austriji, ja sam vidio sa detetom. A jer vi znate s kim se on vidio prije mene? Ne znam, brate, s kim se vidio prije tebe, a kad si ti otišao u Austriju? Brate, ja sam otišao, oko ima 2 dana, 3 skoro. Slušam sad ovako, brate, dobro. Slušam. Vidi, raspitate se dobro, pošto sam zvao Jasko me pitao gdje je i šta je, on mislite da sam ga ja uzao. Ja s njim nemam ništa, ja sam se teto pričao samo za detu, za Rijaldu me ne zanima i za njega, brate. Vidite, zadnji put, raspitajte se s kim je bio i ta što je poslao Jasku te slike što je to proslijeđeno, da sam ja nešto od odvek prijetio, ja sam prijetio, no, kaj svakom što prijetim, ali vidite s kim je bio prije mene, da li je bio sa istom osobom što je poslala slike i još jedna osoba bila s njima, brate, a ta osoba mu je dala 20.000 eura, kupila stan i auto mu je dala. Vidite da ga nije on ubio, da bi uzeo to nazad, ili bi ga on sakrio ili nešto, da se ne bi, da ne miješate mene u to, brate. Reci mene, brate, koja je to osoba? Brate, samo nas zove Jaska i neka pita odakle su mu slike proslijeđene i ko je slikao te slike, I poslije tu osobu ugrabite za grlo Bruda i na poligraf, direktno. Bruda, ti mene kaži koja je ta osoba, onda si ti slobodan. Kako misliš koja osoba? Koja je ta osoba što je njemu dala pare, koja je ta osoba što mu je kupila stan, kupila auto i mi tebe uzimati više i uznemiravati nećemo, mi se to kunijemo, ako nisi ti, onda kaži nam samo ti. Ja se iskreno, jesam vidio sa Nusretom. Dobro, kad si se vidio si zadnji put s Nusretom? Oko jedan, tako je nešto bilo, pola i jedan, brate, nemam pojma tako. Preko dana, navečer, kad je bilo koji dan? Navečer, kad je bio baš sa tom osobom, brate. Jer ja sam je vidio lično svojim očima u auta, ja sam stajao pored puta. Nazvao Nusreta, rekao da se vidimo, da popričamo, on je rekao, eto me za 10 minuta, kaže, stigao sam već u Đeretare. Rekao, vrati se, brate, da pričamo, rekao, oko decije. Ali eto me, brate, i on došao sam, ja sam bio, brate. Brate, koja je ta osoba? Koja je ta osoba? Ja ne mogu da znam koja je ta osoba ako mi ne kažeš.
Ali, znači, brate, dva osoba da me uzmeš usta mene. Neće tu uzme, brate, usta, kaži mi koja je to osoba. Brate, kako ti ja verujem, kažem. Veruj mi, brate, slobodno, ja ti se kunem u sve kletve da ja tebe iznad neću koja je to osoba. Znači, ako ti tu kriv nisi slobodno, znači, ja stojim za toga, ja ti kažem ne, iznad neću. Jer vidim ta osoba mene, tam mi piše da sam ga ja ubio, da sam ga ja ovo, da sam ga ja ono. Ja sam napisao, nemoj da me miješaš u tvoje jebačke probleme i to. Koja je to osoba bila, ti samo mene kaže ti si slobodan, znači ja se kunem... Je li on išao sa Rijaltom opet? Ne znam, brate, da li je išao, da li nije, ja od njega privatne... Mi smo bili malo probleme s njime u vezi toga da li je on išao ili nije, ja nisam ulazio u njegov privatni život, što je on išao i što nije, ja u njegov privatni život ulazio nisam. Ali ja tebe, znači, molim da mi kažeš koja je to osoba bila i koja je to osoba njemu to dali, kupili sve, koja je to osoba bila. Ja se kunem da niko saznat neće za to. Brate, za tu osobu to što mu je kupila i što mu je dala, ne znam tačno koja je, ali ova osoba što mi je rekla, stavite nju na poligraf, ona će mi reći sve. Uzmite slobodno, to večer je bio, znaš s kim je bio? Sa Rijaltom, brate. Sa Rijaltom. Ali nemoj da mu uzimaš usta nešto, nego samo me spravo da te ne opiše poruke što je pisala s njim, ne znam u stvari. Pošto sam ja bio jedan kod njih gore u decembar, otišao kod DC, bio 2-3 dana, brate. Ja sam gore bio samo zbog DC, ja nisam išao ni zbog nikog, samo zbog DC. Brate, šta će biti, kako će biti, tako ti uzvišeno Allaha i živ ti, braće i da Bog da, evo. Nemoj da mu uzimaš usta, brate, da imam sam problem gore za oko DC, da ne mogu da vidim djecu. A reci mi, brate, samo je Rijal da bila tu noć sa njim? Za ostalo, brate, tako me Allah protegnite nju, ubijte, radite što ćete, zabolje me, kurec. Ona ti mora priznat sve, osim 5 pesnica će ti priznat sve. Kaj i svi. Dobro, samo ona bila s njim, drugo niko, ti i ona. Nisam ja bio s njom, brate. Ne, nisi, jel? Ne, ona je bila samim sretom i sa još jednim čovekom, koji ih je sastavio, brate. Znači, toga ne znaš čoveka? Ne znam. A reci mi, kad je to bilo, kad se ti tačno, koji dan vidio sam sretom, brate? Je to bilo prije 2 dana, 3 dan? Prije nego što sam se ja vidio s njim, ja krenuo da vidim djecu gore, brate. I auto je došlo, ja rekao, ko je sad u ovo vrijeme, vidim, uzo je on nju, brate. I ja sad gledam, gdje će ova čovjek, rekao sam, kako sam ti da prepratim njim šta te? Lijepo je čovjek otišao malo tamo, cijela 4 na svetove, karavan, oni se izgrliše, izljubiše se, Rijalda kod Nusreta u auto, ovaj čovjek se vratio nazad. Nisi vidio ko je taj čovjek? Vidio sam, brate, i znam ko je i mislim da znam, sad ne znam, dok se ne bi malo prisjetio da vidim. Znači, zato sam te zvao me Jasko, rekao da ćete me prijaviti u policiju. Ne mogu mene da miješate, brate. Ja ti, brate, molim te da mi kažeš i kunem ti se ko je taj čovjek, ako znaš ko je i tebe, zbog toga ja to uzimat neću, pošto bi ja tebe sutra pomogao za tvojeg brata, da saznaš nešto, tako molim i tebe da mi pomogneš, ako znaš ko je taj čovjek bio što je sastavio Rijaldu Nusreta to večer. Brate, tako mi Allaha, to će ti ona morat priznat da stavite na poligraf, znači nema Boga da slaže. Brate, ja tebe molim, ja se kunem, ako možeš da mi kažeš koji je taj bio čovjek sutra da me zoveš tvojeg brata, ja bi ti pomogao što se tiče toga, znači nisam prije pomogao bi ti. Vidi, pretegni Rijaldu, ja da nekog uzem pogrešno u usta, brate, koliko bi ono moje dijete, znači nešto uradio moje neteto, ja bi to nikom drugom čovjeku. Da nekog okrivim bez išta. Vidi, pretegnite je, ja ono što se tiče, ja sam prijetio, koji nije za Nusreta, ja mislim, to i, ja sam mislim Nusreta preko Facebooka se psovali i sve i to. I prije toga smo se mi vidjeli na Kahutu, ti, brate, ja i Nusret, kad je dolazio u decembar, brate, slušaj me, ako si siguran koji je taj čovjek i kaže mi ti imaš svoje vljati, imaš, ja mislim, i braće i sestre, ko što bi ti volio nešto... Pa dobro, evo, imaš djecu, brate. Pošto bi volio ti nešto saznaš za tu djecu, sutra da ti ne stane, ne daj Bože, ili tako ja volim za toga brata saznam. Ako znaš koji je taj čovjek bio, koji je bio taj čovjek, ja te molim da mi pomogneš, ja se kunem, uopšte da neće biti toga nešto.
Znači, tebi uzeti Ne znam, brate, ne znam ko je čovjek neko mi laž, samo da se ogriješimo nekom. Znači, sluša, imaju kamere na pumpu, vidite, Sahat je bio, da su se oni vratili. Ako ste vidjeli na pumpu mene, kao što ste vidjeli, onda ćete vidjeti auto 100%. A koliko je bio sad, samo da se presetim sekundu što čeka da pogledam. Od 12:20 do 1:10, tako vidite ko je došao s autom u to vrijeme. Na benzinsku? Ne, na benzinsku ne znam da je bilo tako. Vidjet ćeš na kamere čija auta, brate, i to ti je što ti ja znam sve. Znači, ja sam ispod čovjek, nazvao sam te, da ti pomognem u vezi, brate. Jer vidim od jutros 300.000 puta me ljudi zovu i nazivaju me ubicom. Brate, imaš li ti poruke što si pisao sa mojim burazerom i pozivi i tako to da mi to pokažeš ti? Nemam, tako mi je Allah, brate, evo. Ja sam imao broj 1, ja sam ga zamijenio, brate, ova jedan jedini što imam, WhatsApp, mogu ti se javim. Kupio sam bio novu karticu, brate, danas, znači nisam mogao više, znači, od poruka i od zvanja, brude i... Ako vidim mogu da vratim poruke, da vidim vratio ta WhatsApp na ta broj, vidjet ću, brate, poslikat ću ti i sve i ja ću ti poslat, brate, znači da nema ništa, da vidiš. A reci mi, znači, je li Jalda je tako, ja njemu kupila stan, dala auto ili neki drugi čovjek? Neki drugi čovjek, Jalda, brode, čekir, Jalda je jeboje, ti, Bože, mene ogriješ, ja. Možda je vidio i šera toj kurventini droljavoj. Jel ti prijetila ona šta ili moj burazer nešto zadnjih dana da znam? Vala, ona mi je danas nešto prijetila tamo, vamo izgleda da se opere, da mora da slika poruke, znaš? Pošto sam ja njoj prijetio, znaš, pošto to sam ja prijetio za svakog čovjeka da od ome samo radi decenija, znači nisam ja psihopata da uradim nešto zbog žene drolje. Ja sam dobio neke slike, dobio sam neke poruke koje je prijetio Nusretu, da li je pisao sa Rijaldom ili s kim je pisao, ne znam. Uglavnom te imam slike te poruke koje su poslate, jedan će noćas biti po crnu zemlju, ja ili Nusret. Tu piše, taj dečko piše jebo mi Aminu ako ga ne ubijem ili tako nešto, nek ti... To što sam rekao ja jebam ja Aminu, to sam ja, brate, to sam ja samo prijetio Rijaldi, da se kane, da ne uzima detu, znaš. Ono su tvoje poruke, ili tako? Jeste, brate. Ja neću da lažem, nisu kad jesu, ali broda slušaj, ja ne bi to uradio nikad. Znaš li ti to, kad sam ja to pisao? Ne znam, brate, kad su... To su možda stare poruke, pa ona nije imala da opere svoje kaljavo dupe, nego da natvori na mene, znaš. Znači, ja sam ti se javio ljudski da, jer danas me jasko zvođe da praviju policiju. Dosta mi je policija budao u Austriji u mene. Ja ovdje treba da režim 2 godine. Što me prijavila žena da sam mi polomio stan, da sam je uzao pare, da sam ovo, da sam ono, znači. Brate, ja što se tiče toga što te zovu, što ovo, što ono, dok se ne otkrije sve i dok mi ne nađemo brata, ja ne mogu ništa da ti reknem. Kada čujete ovaj razgovor, prosto da ne poverujete. I u ovom razgovoru se tačno vidi da Sead radi overselling, odnosno 100 puta ponavlja jednu istu stvar i dodaje neke detalje koji apsolutno nisu bitni za celu ovu priču. Tu se sada vidi iz razgovora da je i Nusretov brat zapravo detektiv, kako bi ga nazvao, odnosno inteligentan čovek, i postavlja mu neka pitanja koja su pitanja jednog policijskog inspektora. On faktički vodi jednu istragu putem tog telefonskog razgovora. Iz tog razgovora se isto vidi da je Nusretov brat više puta zamolio Seada da mu on kaže ko je taj čovek koji je bio sa Nusretom i sa Rijaldom, međutim on to nije hteo da kaže. Ovaj mu je čak u jednom trenutku obećao da on neće to nikome reći da je saznao od Seada, međutim Sead je rekao ne, ja to ne mogu da ti kažem. I onda je rekao i za neke telefonske poruke koje navodno govore o pretnji i da je on te poruke imao, ali sada pošto je promenio
karticu, poruke su možda izbrisane, pa mora tek da proveri u telefonu da li su ostale. Ako jesu, on će ih proslediti Nusetovom bratu. Međutim, odmah je jasno da je ovde Sead lagao i da takav čovek apsolutno ne postoji i da ne postoje ni takve poruke. Takođe bih samo rekao zašto je ovaj razgovor jako bitan. Jako je bitan jer je odmah Nusetov brat posle ovoga pozvao policiju u Novom Pazaru i rekao je da se Sead Ahmetović nalazi na teritoriji Republike Austrije. Kasnije, veštačenjem telefonskih razgovora, je i potvrđeno da se razgovor obavljao sa teritorije Austrije. Ja sam siguran da ako već u ovom trenutku, dok ja ovo pričam, Sead nije uhapšen, da će brzo biti lociran i uhapšen, jer iskoristio je opet još jedan vid amaterizma i otišao je na zapad, gde funkcioniše policija, nije otišao kao neki zločinci u jednu južnu pokrajinu, gde im se gubi svaki trag i apsolutno su nedostupni svim organima gonjenja. Sead će sigurno biti uhapšen i tek kada on bude priveden sudu, znaće se zapravo pravi motiv ovog krivičnog dela. Svi sada misle da je u pitanju bolesna ljubomora, jer mimo bolesne ljubomore ovde faktički se ne nazire ni jedan drugi motiv. Šta se još dešava u ovoj priči? Policija je naravno uhapsila i Elvisa Hrnjaka, 40-godišnjaka, znači zrelog čoveka, koji je bio odgovoran u onom trenutku kada je pružio pomoć svom rođaku Seadu i faktički je postao saučesnik u izvršenju ovog krivičnog dela, odnosno u prikrivanju tragova izvršenja krivičnog dela. Njegova jedina olakšavajuća okolnost je ta što je pozvao svog rođaka, zapravo Seadovog oca, Selima. Međutim, koliko će to sud uzeti kao olakšavajuću okolnost, to ćemo videti kroz sam proces suđenja. Uhapšena je i Rijalda Haci. Ona je uhapšena pod optužbom zbog neprijavljivanja krivičnog dela u samom pokušaju. Znači, znala je da će se krivično delo izvršiti, ali nije prijavila. Jer da je to uradila, najverovatnije do izvršenja ovog krivičnog dela ne bi ni došlo. Međutim, istraga će utvrditi koliko je zapravo ona i znala da će se te večeri sigurno desiti krivično delo ubistva. Uhapšen je i 18-godišnji rođak, zapravo brat od tetke, Emrah Džanković. I Seadovom ocu Selimu to jako teško pada. On kaže zašto je ova moja bitanga morala u celu ovu priču da uvuče i ovo dete. I misli da je ovaj dečko od 18 godina izmanipulisan od svog starijeg rođaka Seada. Dok za rođaka Elvisa nema opravdanja. I sam Selim kaže, on je svesno ušao u ovu priču da prikrije tragove, trebao je odmah da pozove policiju, a ne da daje 200 € za put i da spaljuje njegovu krvavu garderobu. Javnost je žestoko osudila Rijaldu Haci. Veruju da je ovo još jedan u nizu slučajeva gde se žena rešava svog neželjenog partnera. U ovom slučaju uz pomoć svog bivšeg supruga. Sada, da li je sve to tako, istraga će na kraju krajeva utvrditi. Međutim,
Da ima Rijaldine greške, ima. Kolika je, to će ustanoviti istraga. Ali meni je jako žao ovog mladića Nusreta, koji je izgubio život samo zato što je verovao u ljubav i zato što je voleo ovu ženu i što ju je cenio i što je imao velike planove za njega i nju. Ja prosto ne mogu da verujem da je Rijalda između supruga i propalog braka ponovo izabrala gubitnika, čoveka koji je faktički mogao da joj uništi život, da nije bilo dobrih ljudi koji su joj pomogli kad joj je bilo najpotrebnije. Ona je jednom svojom neodgovornošću sada oduzela život jednom mladiću, Nusretu Destanoviću, koji ju je voleo najiskrenije na svetu. Zato što je ponovo počela neku svoju paralelnu šemu sa bivšim toksičnim suprugom. I ja ne znam, drage dame, dokle vas treba upozoravati da ne trebate imati ništa više sa bivšim partnerima. Sve što morate da uradite sa njima, morate raditi preko suda i preko policije. Na tajne sastanke nikako. I čak da se dokaže da Rijalda nije ni znala da će te večeri ubiti nesrećnog Nusreta, ona ima itekako veliku krivičnu odgovornost za sve ovo. I ja ne znam šta više reći o ovom događaju, osim da nas je sve uznemirio i da jedini motiv za ovako nešto može biti posesivna ljubomora bivšeg beznačajnog partnera, odnosno supruga, koji da je bio dobar, bio bi i dalje suprug. Ne bi se Rijalda razvodila od njega. I ja ne znam šta je uopšte ova žena u svojoj glavi stavila kao cilj, da joj prioritet bude jedan Sead Ahmetović, koji je propali suprug, propali otac, propali sin. Zamislite da vas se odrekne rođeni otac. Kako sa suprugom i sa decom da krenete da obiđete dedu i babu? Kako da objasnite sinu i ćerki da ne možete ići kod dede, koga svi vole kao najboljeg muzičara, odnosno harmonikaša, a vi kao sin ne možete otići kod njega jer se on od vas odrekao preko službenog glasnika. I ja ne znam šta je Rijalda zapravo mislila u svojoj glavi, ako je uopšte nešto mislila. Ona je sada u istražnom zatvoru, imaće pravo i na odbranu. I kakva god da je presuda, ja ne znam kako će moći da pogleda u oči svojoj deci i kako će pokušati da smogne snagu i hrabrost i da se opet obrati nekim humanim ljudima, da joj možda sada šalju pakete i hranu kada bude izdržavala kaznu zatvora na koju će sigurno biti osuđena zbog ovog ili onog učešća u ovom krivičnom delu. Jer njena odgovornost sigurno da postoji. Mi sada ne možemo sa sigurnošću tvrditi ko je tačno to veče Nusretu pisao poruku u vezi sastanka. Da li je to radila Rijalda ili Sead? Osim ako u tom lokalu u Novom Pazaru ne postoje sigurnosne kamere. Takođe, treba da se uradi i lingvističko veštačenje Rijaldinog telefona kako bi se ustanovilo da li je ta poruka koja je poslata njenom
emotivnom partneru uobičajena poruka kakvu ona šalje ili je poslao neko drugi u smislu drugačijeg izražavanja i pisanja određenih slova. Na kraju, ja u vezi ovog slučaja nemam više šta ni da kažem, jer ništa novo nisam ni mogao da saznam, a policija Novog Pazara je zamolila sve građane da ako imaju neku informaciju u vezi ovog krivičnog dela, obavezno se obrate policijskoj upravi Novi Pazar. I molim vas, ako imate neko saznanje, obavezno to i uradite. Takođe vas molim da u vezi ovog slučaja vaše mišljenje napišete u komentarima kao i do sad. A ja se nadam da dok traje montaža ove moje emisije, da će Sead Ahmetović biti uhapšen na teritoriji Republike Austrije i da će biti priveden licu pravde. A mi se, dragi prijatelji, vidimo u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.